Jenkins, dyma bach ry bell. Phil Davies yn cael ei gysgodi gan Julian Williams. Cymed o fechgyn Llanelli a pwynt i'w brofi y prynhawn yma. Rupert Moon y capten, Nigel Davies, Phil Davies, Anthony Copsi, Robin McBride hefyd. I gyd wedi dioddau siom yn sgil cyhoeddiad Carfan Cymru. Craig Quinnell oedd e'n cam sefyll. Ond mae'r blaen ysgellwyr Llanelli rhif 6. Mae'n ddyn mawr, ond mae wedi dechrau'n fywiog dros ben. A'i bresenoldau be a greodd y lle a'r cyfle a'r safle i Llanelli fynd am ei cais gen y fach. Mae'n ddyn yswydd iawn hefyd. Rai fy nyn o'r blaen i'n amau oedd y bel amas o'r sgarmes. Oedd y bel ar y tir agored. Wel, fe gewn ni weld nawr. Wel, cael a chael yw i dwi'n meddwl. Y penderfyniad falle fod Craig Cunnell yn hofran yn cam sefyll cyn i'r bel ddod mas. A dyna pam y cos bwydau. Mae Neil Jenkins wedi newid ongl y bel rhywfaint bach. Wrth i ni weld y troswr, mae'n pwyso'r bel mlaen, dyma bach mwy. A tra bod bel wedi cwmpa fanna, wel, diw'r amgylchiadau ddim yn ddelfrydol o gwbl i chwarae rygbi y prynhawn yma. Mae'n or, mae'n lithrig, a mae hefyd wedi bod yn glawio. Dwi ddim yn ddwarnod i fynd i lan y môr, ond eto mae Neil Jenkins wedi codi Gastell Tywod ar y cae. Dyma olygfa bydd pawb yn ei Affrica. A gardaledu ar draws y byd yn dod yn gyfarwydd â hi yn ystod mis Mai a mis Mehefydd. Neil Jenkins yn anelu at y pist. Yn anelu'n gywir. Mae cymaint o hyder. Mae e'n fetronomaidd o gywir yn ei gigo. A mae wedi mynd â Pont y Pridd nôl ar y blaen. 6 i 5 i dîm Heol Sardis. 2 funud ar 15 wedi mynd yn yr hanner cyntaf. A hoffwn i ddweud hefyd gwylio gymer enwadol yn ystod tymor diwethaf. Rwy'n hoff iawn o'r bych yma. Mae'n fachau, mae'n chwaraewr dewr iawn. Mae'n rhaid i ganmol e am hynny, a hefyd mae'n gicio fe ar y degau'n wrthiol. Colin Stevens, bien gwisgo Rhif 10 Cymru ar 11. Heb os, mae'n ddawnus.